Komunidade husi bairru Nefom Tasa, suku Banafi, postu administrativu Nitibe, Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, selebra loron matebian tuir sira-nia kultura. Komesa tuku 10 dadeer, kuarta-feira semana ne'e, loron 2 fulan Novembru, tinan 2022, komunidade husi bairru Nefom Tasa, suku Banafi, postu administrativu Nitibe, Oekusi, hahú sai husi uma hodi bá rate. Família fila organiza malu, lori ai-funan no lilin, hodi kari ai-funan, no sunu lilin iha rate husi ida-idak nia matebian. Tuir observasaun jornalista Televizaun Timor Post, durante kari ai-funan, komunidade sira mós prepara animál, hanesan manu, fahi no seluk tan, hodi oho ba matebian sira tuir sira-nia kostume. Serimónia oho animál atu hatudu símbolu hasoru malu ho matebian sira no han hamutuk. Tuir informasaun kostume ne'e husi kedas beiala sira ne'ebé maka rai hela ba jerasaun foun sira hodi hatutan. Reportajen Selviana Kait, Televizaun Timor Post.